Kua whakaokiokihia e ngā uri o Ngāti Ranginui, otirā o Tauranga Moana, tō rātou pou tōtara a Morehu Ngātoko Rahipere. Pango katoa ana te marae o Huria i te mātinitini i tae atu ki te poroporoāki i te tangata i nui rā te kauanuanutia e rātou. E 90 ngā tau o Rahipere ka hinga nei, ā, hei tā Rapaera Tāwhai ka mokemoke ōna hoa tata ki a ia. Ko te reo tuku i te tōtara haemata ki tōna takotoranga whakamutunga. Dad was 90 years old and had a good ending, yeah, but today was about him and about putting him to rest. He mōrehu koroua nō Ngāti Ranginui a Mōrehu Nā Toko Rāhipene, he uri anō o Ngāi Te Rangi, o Ngāti Awa anō hoki. He nui ngā mahi i oti i a ia ki te whakakotahi i tōna iwi, otirā te rohe whānui o Tauranga Moana. Kei konei e whakaaro ake ana, ā, kei runga i a wai te mokemoketanga, ā, kei runga katoa i a mātou o te moana o Tauranga, tērā, tērā āhuatanga te mokemoke. Ko ia tētahi o ngā waha kōrero matua o te rohe, ko ia hoki tētahi i whakawhiwhia ki te tohu kairangi, ko ērā atu ko Hauata Palmer, ko Kihi Ngātai, e ai ki te kōrero ko rātou tonu te tokotoru tapu o Tauranga. Ko te tokotoru tapu tēnei, ā, engari kua ngaro tētehi o mātou, ā, kei te tino aroha ake, kei te tangi ake. Ā, kei runga anō i a Kihi te, te taumahatanga o te mokemoke mōna, ā, mō te āhuatanga o ngā tākutatanga nei. He koroua hūmārie, e kore kau he riri i puta mai i tana waha. Ngā mea katoa e mahia ana e ia i runga i te rangimārie. I tae atu te tini me te mano ki te tangi ki tēnei rangatira nui, ka mahue iho ko āna tamariki 10, āna mokopuna 40 neke atu, me te nui o ngā tuarua anō hoki. E mihi ake ana rā, e koro Mōrehu, hoki atu rā, hoki atu rā ki ō mātua, ki ō tūpuna. Tēnei te mihi ake ki a koe, ko waiho mokemokehia mātou e koe, nō reira haere whoatu, hoki atu ki ō kārangarangatanga e tatari mai rā i a koe i tua paerangi. Nā tōna iti me tōna rahi ia i pōhiri kia tanumia ia ki te moutere o Motu-o-Pae ki te taha o ōna mātua tīpuna. Rāpara Tāwhai Te Karere.